Inhlangano zepolitiki zisebenza nzima, zifuna abantu bazivotele njengoba nalisemnyango nje ikhetho. Zikhuthaza nabongikhethani bamakhansela bona balisebenzise kuhle ithubeli. I-ACDP inethemba lokuthi izokuletha amachuguluko eMpumalanga. Iphalisana kibomasipalata iThaba Chweu, Steve Tshwete neMbombela. We are planning to have seats in municipalities. Not winning the municipalities yet, because I'm realistic. ACDP ithembisa ukuyilungisa indaba yezenzelwa. Maintenance is our number one problem. Lack of maintenance or poor maintenance. We have dirty water. We have sewage in many places in people's backyards. Ifuna nokuba ihlangano ephikisako ebukhali. But Christians should stop operating from the point of fear. We need a strong opposition. Ihlangano le inamakhansela amathathu eMbombela. The corruption that is happening in Mpumalanga, it's high time that it comes to a stop. It's high time that we get godly governance in place. Kuselamalanga 12 bona inarha le isingatha amakhetho. Kwanje indaba le seyisele ebantwini bona bayokuvota ngomhla wekhetho.